Uma-kain tolu hetan estragus no halo sidadaun lakon vida no kanek. Diretór Relasaun Esterna no Komunikasaun, Anacleto Caetano, ba jornalista sira durante konferénsia imprensa iha edifísiu APC Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 6 fulan Fevereiru, tinan 2023, esplika. Autoridade Protesaun Sivíl rejista dezastre akontese iha munisípiu Baucau no Ermera. Autoridade Protesaun Sivíl liuhusi Komandu Munisípiu Baucau rejista ema ida mate iha Baucau tanba ahi sunu hamutuk ho uma ida iha to'os laran. Iha Ermera akontese ai-monu haneha uma, rezulta ema ida mate to'o ida kanek. Relasiona ho dezastre ne'e, Komandu Autoridade Sivíl Munisípiu Ermera no Munisípiu Baucau fó kedas apoiu emerjénsia. Dadus ne'ebé mak rejistu iha Autoridade Protesaun Sivíl ne'e hamutuk uma-kain tolu, maibé iha mós ita-nia maluk balu husi Baucau lakon vida, ne'e tanba uma to'os mak ahi han, maibé nia na'in mate, lakon vida, ne'e Señora Maria Guterres, ho idade 64 anos. Tuir fali, iha munisípiu Ermera, ne'e akontese tanba ai-monu haneha uma, no lakon vida, ida lakon vida, ne'e Señór Alfredo Salsinha, ne'e mate no mós ida kanek. Kanek naran Julito Salsinha. Ne'ebé kona-ba apoiu emerjénsia, apoiu ne'ebé mak husi Protesaun Sivíl, ne'e, liuhusi Komandu Munisipál, Komandu Munisípiu Ermera, Komandu Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu Ermera, no mós Munisípiu Baucau. Fó kedas apoiu emerjénsia imediatu. Sorin seluk, Adjuntu Komandante Terrestre APC, Martino Fátima, deklara, dadus verifikasaun diretu asesu rekuperasaun ne'e prosesu ida iha munisípiu hotu-hotu. Dadus sira-ne'e verifika liuhusi sistema KOVA atu fasilita aprovasaun no prosesu distribuisaun ajudas ba rekuperasaun. Direitu de asesu ba iha rekuperasaun ne'e, ne'e prosesu ida. Iha munisípiu hotu-hotu sira-nia dadus ne'e, sira halo verifikasaun, depois haruka liuhusi ita-nia sistema ida ita-boot dehan KOVA, sistema KOVA ne'e. Atu informasaun sira-ne'e tama ne'ebá, tanba prosesu ba rekuperasaun ne'e tenke ser dadus sira-ne'e tama hotu ne'e sei hetan aprovasaun, depois maka hetan distribuisaun. Tanba ne'e maka hanesan diretór ne'e katak la'ós projetu, mas prosesu verifikasaun ne'e sei la'o iha munisípiu. Depois, sira sei haruka liuhusi sistema ida ita-boot dehan sistema KOVA. Tanba dadus sira-ne'e iha hotu ne'ebá, depois hotu ita sei halo, imprime dala ida, depois sei hetan aprovasaun husi Prezidente Sekretáriu Estadu, diretór ka prezidente ne'e, foin ida-ne'e maka planu. Diretór ne'e mós husu ba komunidade sira atu hadook an husi risku. Bainhira sinál risku, koordena ho Protesaun Sivíl atu orienta bombeirus tesi ai-hun boot sira. Reportajen Celestina Falo, Hevriana dos Santos, Televizaun Timor Post.